Promé ku tur kos mi ke gradisí bo pa t'ei presente i mi ta gradisí nos Kreador ku ta permití pa awe nos ta huntu i awe tin e oportunidat di por uni nos boluntat, nos boluntat, e tim inkansabel aki di Movementu Futuro Kòrsou na benefisio di Kòrsou. Danki ku boso t'ei riba e dia aki asina importante i asina espeshal pa mi, boso amigu Gerrit Francisco Schotte. Pa MFK i pa tur hende ku di kurason ke mira un kambio sigur p'e Kòrsou aki ku ta di nos tur. Awe, awe, ocho di aprel, nos ta start formalmente ku nos kampaña Ganadó Shownan! Esaki ta e viktoria ku na kaminda pa elekshon luna di sèptèmber i nos ta e hasi asina di e mihó manera, yen di legria i entusiasmo Kompañá pa tantu kara konosí ku den oranan trempan m'a pasa kara pa kara, skina pa skina di e hanchi ki kumindá. Na kompania di tantu hòmber i muhé, kendenan den e último añanan a keda fiel ta buska loke ta e mihó interesnan pa Kòrsou i pa nos tur ku ta biba aki. Pasobra e feit ku mi ta weta bosan awe, despues di kuater aña, kolmá den e kaya di Lindberghweg aki, ta pasobra bosan a keda fiel. Fiel. Fiel n'e konsepto di bida ku nos tin ku kambia e pais aki for once and for all. Un saludo na tur e amigunan di barionan di Kòrsou di pariba, Kòrsou pabou, Kòrsou meimei, kendenan a hasi un esfuerso awe pa bin kompañá nos i subi e kaminda ku ta bai hiba nos pa selebrá e viktoria. Mi sa ku bosan a bin ku un kurason habrí, ku e konvikshon ku nos ta aki awe pa ban realisá un gran hazaña, pueblo, ku lo transformá pa semper bida di e siguiente generashonnan di yunan di Kòrsou. E kambio ku ta na kaminda shonnan ta bai kambia di generashon pa generashon, e lokual ku semper nos a bin ta anelá. E aña aki 2016 i en partikular e elekshon di djabièrnè 30 di sèptèmber un bia mas lo ta históriko pa nos gran pais. Durante e próksimo seis lunanan, nos ta bai traha uní i debidamente koordiná den un gran solo ekipo, manera nos a bin ta hasi e último tres aña i mei. MFK lo bolbe marka historia. Bosan lo kòrda riba e palabranan aki di ocho di aprel, paso lokual bosan ta bai hasi huntu ku nos ta skibi historia. Ku voto di mayoria di e pueblo, nos konkista i posishon di representashon di pueblo den gobièrnu lo ta sintá ayanan na Fòrti. No duda. Mi ta kompletamente sigur ku nos ta logra, pasobra nos lo hasi tur nos esfuerso hinká i ku tur nos pashon i tur nos eksperensha i tur nos inteligensha den e lucha aki. Nos ta bai triunfa, mi ta sigur, pasobra den un ambiente polítiko yená pimpá di falsedat i mentira, kaminda esnan ku lo mester ta trahando pa resolvé problema di hende ta preokupá ku interesnan personal. Sinembargo, MFK a keda stret i firme den su prinsipio i balornan. E bon almanan di Kòrsou sa esaki. Bosan sa esaki masha bon mes. E bon almanan ku a bin ta konfia fielmente den Movementu Futuro Kòrsou. I ta presisamente pasobra semper. Nos a sali na defensa di e mihó interesnan di Kòrsou, a persiguí mi i mi famia inhustamente i destruktivamente. Pero nunka, nunka nos a entregá, ni nunka nos lo pèrdè e bataya aki. Pasobra bèrdat ta triunfá semper, i e bia aki e bèrdat lo triunfá un bia mas. Ata nos aki, huntu ku boso tur, amigunan di bèrdè mes, amantenan di bèrdat i di demokrasia den e pais aki, pa start formalmente ku un gran krusada p'e bia aki e kambio yega Kòrsou i tira rais aki pa keda pa semper. I kere mi ku e kambio aki ku asina tantu nos di nos ta anhelá pa yega, e kambio aki Ta lógiko i ta normal ku esaki lo impaktá nos bida di un forma kompletamente positivo. E ta yega pasobra kambio ta e úniko kos ku ta konstante den mundu. Analis'é. E úniko kos ku ta konstante tur kaminda na mundu ta kambio. Kambio, un kambio pa un mihó Kòrsou. Un kambio pa tur kos ku ta malu. Un kambio den e kosnan ku no ta dje bon ei, pero nos tin ku mehor'el. Esei ta e kambio ku nos ta bai ofresé boso. Kòrsou lo konosé kambio pasobra ta bon i ta kumbiní tur hende. Kambio ta yega na Kòrsou pasobra su simia ta plantá kaba den kurason di su yunan. I nada ni niun hende lo no por stroba e simia aki di krese i sigui krese bira un palu grandi fuerte ku korona di blachi abundante. Kòki ta zona manera Elia? Ha? Ha? Boso no ta sintié? Ku pronto lo duna sombra i fresku na tur hende hòmber i muhé di bon boluntat ku ta stima Kòrsou. E palu ei, e fresku, e sombra ku nos tur ke dje palu ei, shonnan, e ta na kaminda. Sintié, e ta vibrando tur kaminda di e pais aki. Nos ke un kambio. Na e pais aki, amigunan, ta tempu pa hasi un kambio. Pasobra si Kòrsou ta asina fuertemente menasá pa un ekonomia kada dia mas difísil i vulnerabel, ta tempu pa hasi un kambio. Si plaka no ta yega i trabou ta skarsa, ta tempu pa un kambio. Awor ku insiguridat a oumentá, ta tempu pa un kambio. Awor ku polítika no ta sirbi i polítikonan ta traha kontra hende, ta tempu pa un kambio. Awor ku gobièrnu ku wowo tapá ta dirigí rumbo di nos pais, ta tempu pa un Na Kòrsou, amigunan, a yega e momento di hasi un Un kambio sigur. Un kambio sigur pa mehorá kalidat di bida di Tur hende. Un kambio sigur pa pone òrdu den gobièrnu pa nos bin tin leinan hustu, shonnan. Un kambio sigur pa kaba semper ke benta desonesto i dañino di asiento den parlamento, shonnan. Ta basta ku hòrtamentu di asiento! Ta basta! Ta basta ku tumba gobièrnunan ku pueblo a skohe, shonnan! Ta basta! Ta tempu pa un. Oye, ta bosan tine kaba. Mi por bai luma. Ha? Un kambio sigur pa gobièrnu i polítikonan dediká nan na traha na bienestar di hende. I no solamente pa faboresé nan interesnan personal so, pa faboresé bosnan. Abo ku mi no sa bo nòmber ni bo fam, pero ora mi ta goberná pa bo, bo ta sinti e benefisio yega na bo. T'esei t'e gobièrnu ku bosan tur ke. I esei t'e gobièrnu ku bosnan t'ei haña. Un kambio sigur pa na Kòrsou nos bin tin mihó empleo, oportunidat pa hende muhé i hóbennan, mihó kaya, mihó karetera, servisio públiko na nivel. Kaminda bo ta sinti manera bo a drenta un negoshi kaminda supuestamente bo ta e gasta mil eldo di kompra, logá no. Ta loke di gobièrnu, pero nan ta trata bo manera ta rei bo ta. Einan nos ta bai. Visioné, soñ'é. Paso ami ku mi ekipo nos ta bai na bo e Kòrsou ei. E mihó skol ku nos tur ke pa nos yunan. Nos yun ku ta tata i mama awe no, tanta, tanchi, ku por ta bon tin un yu pero e yu di bo ruman bo ta kuid'é manera ta bo yu. Bo sa ki nos tur ta anelá? E skol di kuarenta aña pasá. Sí, e skol di kuarenta aña pasá, e mulo, aha, e koe nos ta anelá. E koe yam'é? HBO? Sí? HBS? Oye, ta mi ta dje tempu ei. Pero mi ta tende mi hende grandinan. Nan ta bisa mi, Scott, e koki, kuarenta aña pasá, no tata asina aki. Ménos insiguridat, shonnan. Awe atrako ta kai di dia. Un Kòrsou sigur ta p'esei un kambio sigur. Boso aki presente i probablemente muchu mas hende na Kòrsou sa bon bon kaba, pero mi ke bisa boso esaki awe na bos altu i bon kla. Gerrit Schotte i MFK ta e kambio sigur pa Kòrsou. Mi ta bolbe ripitié. Gerrit Schotte i MFK ta e kambio sigur pa Kòrsou. Anto shonnan, mi ta firm'é. Pakiko mi ta tribi hasi e afirmashon aki di e manera asina definitivo? Bo san sa dikon? Pa nos eksperensha, pa nos liderazgo, pa nos kapasidat ku a keda komprobá kaba. Bo sa sa ki mas di bintitres luna. Anto pa mas ku nan ke tilda mi di un mal gobièrnu, Kòrsou no tabata asina ki kuater aña pasá. Esun ku no ta eens hisa bo dede. Ha? E, baba bo dede. Pasobra trabou no ta spanta nos, shonnan. Al kontrario, retonan ta nos mihó i mayor motivashon. Mi ta kere bai nou boso a ripará esei. Mas nan ta batí mi, manera Huda, mas mi ta lanta para firmemente na boso bienestar. Gerrit Schotte i MFK ta e kambio sigur pa Kòrsou, pasobra nos konosé bon bon e problemanan di hende i nos sa kon solushoná nan. I nos ta absolutamente determiná na logra ku kurashi, ku balentia i semper bai sostené pa nos amor profundo ku nos tin pa nos dushi isla Kòrsou. Gerrit Schotte i MFK t'e kambio sigur pa Kòrsou, pasobra semper nos a i nos lo sigui tuma parti, bo sa pa ken? Pa yunan di Kòrsou i obviamente pa nos pais. Mi ke kompartí ku bosan un reflekshon personal tokante Kòrsou i su futuro ku ta okupá mi pensamentunan ku masha frekuensia. Un di e diferenshanan mas importante entre paisnan mas avansá i esunnan mas ménos desaroyá ta un konsepto ku profundamente mi ta konvensí di dje. E konsepto ei yama vishon di futuro. Bo sa un ripará ku mi por bai den futuro anto na bo kosnan ku nunka bo no a pensa ku lo sosodé riba bo pida baranka? Esei ta e soño ku nos tin, vishon di futuro. E ta simplemente un idea kla di e destino na kua nos ke yega, ke men noshon di e kaminda ku nos lo mester kana pa yega na e destino ei. Esei ta algu ku tur dia Mi ta completamente bezig cune. Mi tin e vishon di futuro unda nos ke bai ku e pais aki i unda nos lo yega huntu ku bosan den e pais aki. E ta un plan di biahe, un ruta pa sigui i ta di lamentá ku nos pais awe no konosé un plan asina. P'esei awe gobièrnu ta dirigiendo destino di tur hende di un forma kompletamente arbitrario, improvisá i kibuká. Pasobra e gobièrnu aki no tin e mas mínimo idea di loke ta nifiká dirigí destino di Kòrsou. I muchu ménos e sa kua ta e rumbo i e destino ku nos yunan di Kòrsou mester sigui. Ora ami, Gerrit Francisco Schotte i MFK afirmá ku nos ta e kambio sigur pa Kòrsou, ta pasobra nos konosé masha bon mes e rumbo i e destino ku ta kumbiní nos pais kana den dje. Awor, nos ta yega e destino ei solamente ku órden, trabou i disiplina. Boso a tende? Ku órden, trabou i disiplina. Pek, órden, trabou i disiplina. I asin ta, órden, trabou i disiplina. That's it. Americo, bo tambe, bo tende? Monique Cuyersfelida, ku a bisa mi tres ora pasá, Gerrit, mi no por drumi. Mi di kuné, Monique, ki a pasa bo? Mi mente i mi kurason ta den Lindbergweg. Shownan un aplauso pa Monique. Shownan un aplauso pa Monique! E ta siguiendo nos awor aki via Facebook Live. Un saludo. MFK, Monique, einan, n'e telefon blou ei. Monique, un saludo di kurason. Un amor eterno pa bo i tur bo sernan kerí. Dios ta obrando pa bo. Nos tur sa esei. Amen. Den e destino ei ku nos ta mira ku klaridat total, kalidat di bida di kada muhé i kada hòmber na Kòrsou, di kada hóben i kada ansiano, di kada famia lo ta muchu mas mihó ku awe. Den e otro Kòrsou ku ta na kaminda, e Kòrsou nobo ku ta djis tras di muraya ei, doblando e huki ei ananan den Lindbergweg nèt bandi di e misa kristian. No, nos no ta bai nan. Kada mucha di e pais aki lo por tin muchu mas speransa pa un mihó futuro. P'esei, awor a yega e momento pa hasi un kambio sigur den e pais aki ku ta di nos. Pa nos tin un rumbo kla pa nos por yega e destino ei kaminda nos tur lo por biba mihó, shonnan. Amigunan, mi ta ripití un bia mas i de laster bia, no pa e próksimo seis lunan, pa awenochi. Huntu ku boso, huntu ku boso tur, Gerrit Francisco Schotte i MFK ta e kambio sigur pa Kòrsou.